Ah, so what's your name? My name's Rebecca. Aight. Where you from? I'm originally from Uptown, you know, like Karachi, Uptown Gaza. I'm sorry, I got some lame jokes. Next. Yeah, man, a Stacy mi name. Mi weigh about 300 pound. And man, mi have three youth, and man, any man mi a talk to, dem haffi tek care a dem like a fi dem youth. Next. So I graduated UWI in '08, and I have a bachelor's in organic chemistry. I just Next. Mi love my Jesus. Jesus a first man fi mi. Mi love Jesus. Hallelujah. Next. Mi name Yamabella, and mi like tek care a man. Mi like mek dem feel good. And if him seh meow, mi go meow. And if him seh ruff, mi go seh ruff, ruff. So what? If him seh meow, mi go meow. What else? Him can cheat pon mi anytime because mi still a go back to him. Yeah. My mother kick mi out. Give me a hand, give me a hand. What is? Come give me a hand. For me? Give me a, yeah. Oh my God, nobody never give me a ring yet. Give me a number. You want my number? Yeah, yeah. Oh my God, you love me? She more, she more. Yeah, that one.